O le a tātou te talo. Mātou fia lava le i e whafo i atu lau lava vi inga i le nei fo i fiafi. Mātou whafta i atu lo mātou tua le malamalama o tuana i atu le fo o mai le pauri uri o le pongi sa. Mātou whafta i le atua maupelo mātou ola tuloi. Mātou whafta i atu le maupelo mātou malosi. Ia e mai se o lau wha malolonga le i e se o mātou atunu i nai o mātou mātua mātutua. Ia e mai se foi lo mātou tua le lo le atunu. Ai mai se o au na mawhalitua i so si tovi ne. Vi ia oe le atua le nei fiafi. Fia ngai foi le atunu le malamalama o atunua. Tuna i atu fia au mga luenga. Fai walo filima i mai se foi le i e nai a mātou whanau i awa onga. Ia e mai se le i e mea umasasawa. Pena o na iai le atunu i le nei aso. Ia mātou whafta i atu no mātou tole wei u nei aso ina uapo. Fo i atu i ate oe le atua. O lou lava vi inga e le au noa wa te talo le ia le nei fiafi ia wa mātou iai fo i le teimi mai le nā fo i vai aso ia se i o mai fo i le nei fiafi le fo wa mātou iai le teimi o le lufi ina o le areto mai se fo i lo mātou tua le polo kalame o le teimi o le filifilinga talo le ia nganga pa ia wha mole e mate le mawhaia se mea tasi. Mate mana o mia oia nganga pa ia wa oai lava na fetalai mātou te le mawhaia o se mea lava e tasi pe a e le iai mea uma lava mātou te iai mātou whaalango atua nganga pa ia fio mai oe whai launga oe lava o le tusi tala o le nei tusi whaunga ina au mea whai ngā luenga le ie mo lovi inga fetalai oia nganga pa ia i le nei po e maria i o mātou loto lau whau unga le ia i ma uai mai sifu inusu ia sau whau fo le whaalongo tāpuai ale atu no o i le nei a fiafi te le sevi inga i ate o Yesu le amatanga o le polo kalame i le nei po se i o lava i lona wha ai uina fo i ate o lou lava vi inga Yesu le nei fiafi o na o lou swafa ia ua mātou ole ma wala au tuai. Amene. Amene. Ia, vi ia le atua nei fo i fiafi Samoa manat fo i mataritonu na fo i vaiaso. Ia, sa o taumate fo i ete, ia peta tau te maua le nei fo i fiafi. Ia e wha malo, wha aftai vi ia le atua i maurungale vi inga i le atua nei fiafi. E le fokto i maua le nei awa noa, ia mo le toi wha uwina o le nei polo kalame, ia o le taimi o le filifilinga, fia fo i la le nei fiafi, ma te whatalo fatu ma le sunga i alopati, pa isi o tātou atunu, tupu mai o le atunu i le au whaiuta, ia ma le au whaito whai maunga te tele, se ia pa ia maunga iti e ngata fuilea ia o nai mātua, ia o whapena fwoi o na maua le nei awa noa, whaafonga mai i le nei polo kalame, whaatalo whaatu e masi fwoi, ia au auna le atua ma au tōwhare tua i so se tōwene, ia o maua mai ei le polo kalame i le nei e fiafi, ma te fia e whaatalofa ma ofalofa atu, ma lole soi fua manuia, ma lo fwoi le tau atai, ngata fwoi lea o paanga masani le nei polo kalame, ia ma te whaatalofa atu ne fiafi, ma lo fwoi le whaafonga mai, ma lo le talo vi ia Yesu, o le alava se manaonga o e mana o ai i le alii, ia o le atua ia o ia o le tari o mea umai mani ai o tātou manaonga, whaatalofa fwoi sponsor le polo kalame, sunga ia Andrew ma Jane, ma swoi tina matua ia pālepa, ia ngare le atu ma whaamanuia atu le atua i le nei a fiafi. Fia talofa sunga ia sau ne fiafi, tātou mafuta. Ma alora sai fomunia, ia via Yesu, ma alora sai fomunia pasta. Ia, langi mama. Praise the Lord. Ia le li. Natu le ua. Umana e whaafonga le nei po, le whaafelo i atu tātou atunu pele. Ia mese lava i tātou o lo i lungo le polo kalame. Amene. O le taimi o le filifilinga. Ia, e whaapito atu lala, whaatalofa ia te o tau umalava. Amen. O lo o mawhai o na whaafonga mai. Ma o tau e maa sani lava o na turi mai le tātou polo kalame. Ma lo le soifua manuia whaaftai fo i lau tau lango mai. La o tau tāpua inga malu. Ia e maise o la o tau te talo. Praise the Lord. Whaafetai le te talo mai. Wa pe ka koke lo loku pe ka koke lelo lotu. Ia. Au tātou o le ainga o le atua. Yes. So e te talo a lesi mo lesi. Mai se lava le te talo whaapitoa e mau ai fo le te talo lau tele. Le te talo ma o te talo ianga le atu i le au so kerusiano. Amen. Tangata talitonu. Tangata whātua tua.
Nei ale nā te talo lau tele. E la vea uma ia la tangata uma. Pe a inga pe le a inga. Ai o te talo na whapitoa. E la vea ai le au whatua tua. Ia a e whatua tua i leri. A e taritonu i leri. E te a fia le te talo le nā. A whaila e te le taritonu e te le whatua tua. Le polkala me la le pole nei. Ma le tato mata upu le pole nei. Te whaafonga le lei ai. Ina ia maua le soifua whaatua tua. Maua le soifua taritonu. Amen. O le tāua leo le tātou ngā lulue le whina ngalo Yesu. O le taritonu male whaatua tua. Ma taupu le pole nei, ma taupu se furutasi. Tusio Ioane, Evangelia. Ua toi whaaolaina la salo. Amen. Tala masani. Ia ua. O se taitalinga fo ia te oe lau whaafonga ele nei tala ai a te au ele e fōua i lou whaitautusi ma lau wa ai i le whinangalo o le atua. Talu ai o le tāua i o le upu. Praise the Lord. Le upu o le atua sai le amatanga, le upu sai le atua, le upu o le atua foi, le upu. O le upu lea sai le amatanga, le whaali mai pēr ia i tātou. Ina ua maliu Yesu ma toi tu mai, wa fio atu le langi a o lea ia le upu mo tātou. Wa umana whaatatia e le atua la na upu mo oe mo au. E te soifua la o te ola. Tātou te ola e tusa ma le upu. Amen. Tātou te ngalulue e tusa ma le upu. Tātou te lolotu e tusa ma le upu. Tātou te whātua tua e tusa ma le upu. Tātou te taritonu e tusa foi ma le upu. O mea uma lava tātou te whaia. E whaia mea uma e tusa ma le a fionga a le atua. Pola le nei, ta upos futasi, le la whaitawina, sa mai le tasi tangata, o la salo le petania, o le a aia Maria malona uso o Mareta, o Maria foi lea nana uu lea lii, i le umanongi, o solo i foi o na vai ilona laulu, ua mai lona tuangane o la salo. Waila i ele mana i o le whamanatu lea. Amen. Peina o whai atu. Pe whaafianga e whaafafonga i le maka upu lea. Ai le mawhaina ave sea le mana i o le upu. Amen. Nanga o le upu lea mo oe. Mo wa ulele whai me, ua mai le tasi tangata o la salo. O la salo maona tua whaafine, o tangata mai le pito nuu le o Petania. Fai mai o la vā ma Yerusalema, pe lua mai la le vā e vāi, Petania ma Yerusalema longa winga e le ma mau se vā. E le ma mau se vā o Petania ma Yerusalema. O lea lawa mai la salo. A o lea i ona tua whaafine o Maria, ma Mareta. Mana tua foi la Maria lea na ia ina a ao Yesu. Amen. A o ina e Maria a ao Yesu. Ai whasea ai uta le se kara. I le ngaluenga le leisa whai e le teine o Maria. Ia tonu te whapea mai. O whe me ilo ai o iukanga. Tau po se furulua. Amen. Ia a olona whai upu e wha. Whai tau ina whapea. Na whai ane leo le tasi o na soo. O iuta le se kara. O le whaalata ia te ia, e se ale mea na le whaata waile na umanongi te nari, tolu se lau, ma avatu wai e matitiva ono, ua le whapea, ina ua lofa i e matitiva, a ona o ia o le ngaoi, ua ia te ia foi le ete tupe, mana a vea mea na whawhao iai. Whafonga foi le tala tuspa ia. Amen. Yuta le se kara. Lea na whaalata ina Yesu. Lea nga whaasea ia Maria lea, o Maria lea o le tua whawhine o la salo. Amen. A o whaile ngā luenga le leia Maria, ai whaasea yuta le se kara. Lea tau tina le tuspa ia. Whai mai anga ave ngā, le ngā sua ue whaatau. Tupe toru se lau ma mai kupe ngā e ave e tufa mai e matitiwa. Fe mai tuspa ia. O iuta lea, fe mai e kaua kuspa ia. O le ngā oi.
Amen. Whaafonga fo i tātou Samoa. O le so o Yesu. Amen. Ai anga oi. A o le so. Amen. Tātou te mawhau mamana tunatu. E whawhewhea ringi ka ngaka o le muri a Yesu. A le whai mai anga oi. A le muri a Yesu. A le muri a Yesu. Ai ngoi. Ai ngoi le kanga. Ai le ulor ka ngaka. E muri. Ai muri nga oi ya. A le ka ua kuspai. Amen. Koi kau kingo mai a o le ngoi. Kau kia leo le mea. Ma whai anga ka kororo. Yeah. So le ai le ku ua le nga oi o lisi. Yeah. Whai anga loku a ai lima kango vale. Ai le kau mai ile a mi o iu. Ka whai mai ona o ia o le nga oi. Ai manga i o le kala kuspa ia ngai ngā kau po te furulua. Al whai upu e ono whai mai. Ua whaapea ne ia. Ina ua alofa o ia i le ie matitiva. A ona o ia o le nga oi. Ua ia te ia fo i le ete tupe. Mana a vea mea na whawhawai. Mai, onga o ia o le nga oi. Amen. Fa mai la ye langa ete tupe, longo inga o le ete tupe, o le mea o le kanga e whawhao ye kupe. O le ala e alusia li ile e whailanga nga oi. Ma whawhao i langa eke lea. Le ala tangata le lenga whaalave nga luenga le leia Maria. Pio ho o yeri tatou tala noa ia Utah se kara. Ona o langa whaalave ia Maria. Amen. A o whaia e Maria nga luenga le leia Yesu. Le alanga whailo Yesu ia Utah se kara, ma le awari ia. Ia. Whai mai ia, o le ai whai el tina lea. O le whaatai muanga le o lona. Tanunga po o lona maliu. Ia. Ai le makau ki o le mea. O le ule nga ai, whai mai. O le whaakai muanga nga. Ia. Whaakai muanga nga le kaimi o le whakau ngu ai le maliu o Yesu. Le ua whaai loa i ere ki ngā lea. Langa mantua a oti ri tangata. E ave le umanongi e ai kanga kaoki. Le la ua whai ere tina lea. O le whai e Maria, e le oiloa e Maria, le tā ua langa mea le whai. Pau ale mawhau a Maria. Whai sanga ngā luenga le lei mo Yesu. Ia. Amen. A le oiloa i. O le ngā luenga le nga whai e Maria. O le whaatai muanga o le tanunga o Yesu. Amen. Ke leo le ka ua o le mea lenga whai le whawhingi. Le tiola whai mai Yesu. So se mea lava o le lalolangi e ave i le kala lea. Amene. E mana tu ai le mea le leina whaia e Maria. Amene. Ia le walu lalolangi uma le kala langi. A Maria lea o le tua whawhine o la salo lea. O lea la ua mai la salo. Mai lo le whai upu e tolu. Na ave leo le whi aua o na tua whawhine i a teia. Ua whape mai. Lea li ie whauta. O loo mai le walo whaina e oe. Wha whafonga i e Yesu. Na whapea lea o ia. O le nei mai e le iu ina oti. A ona o le vi inga o le atua. Ina ia vi ia ai le atali. I o le atua. Amene. Ai lali pastan makau kia o le mea. Ia. Ave le wheaua Maria ma Marekta ia Yesu. Wha mole o le ua mai i la salo. Ia. Ai kali ma Yesu. O le mai le ngā. E le iu inga oki. A ona o le vi inga. Ai ona o le vi inga. Wha mai e le iu ina oti. Alonga winga walanga oki. Ia. Onga o le vi inga. Ia. Ai wha kala le a Yesu le ngawhai. Wha mai. O le nei mai. E le iu ina oti. A ona o le vi inga o le atua. Ina ia vi ia ai o le atali. Wai. Amen. O le mai ai o la salo. E le o se mai e iu se oki. Ia. Awa lai o ngai i le oki. Onga o le vi inga o le atua. Ina ia vi ia ai le atali i o le atua. Amen. Le kusi ia Yesu. Po le transfer le me le anga ia Yesu. Amene. Le winga leo le kala. Langa o Yesu le nga fetalai. Mai o la salo e le winga oki. A fa makala la upu o le vaenga lea. Ia.
Mankua le fai mai, ele e uinga oki. Ai o ngole vi inga o le atua, Ina o le a oki ai. Amene. Lale uinga o le kala o le vi inga o le atua. A fo ile nga oki koe ola. Maua lale vi inga o le atua inga ua oki koe ola. A le fai mai Yesu, ele i ua le mai o la salu se oki. Ai ala alanga kupule mea nga. Nanga le manga o mia lea. Le vi inga o le atua. Ki lo le makau ki o le mea. Amen. So se a mio tonu, so se mea mio tonu, so se mea mio tonu e tupu, e maua le vi inga o le atua. Amen. A ka pua i fo li tangata a mio tonu, e vi i ai le atua. A vi i li tangata a mio tonu, e maua le vi inga o le atua. Amen. A si lima o le tangata a mio tonu, e maua le vi inga o le atua. Praise the Lord. Io. Amen. A kala ngoa fo le tangata i ai le a mio tonu o le atua, i le upo o le atua. E maua ai le vi inga o le atua. Amen. Hallelujah. Praise the name of Jesus. O ka le maanga ia. Amen. Lima wa lofa lava Yesu ya mareta malonauso a toa malasalo. Ua faa fofonga o ia, ua mai o ia. Ona nofo pea i lea o ia. E lua aso i le mea sa ia. Iwai. Avaku le fe au. Fai mai wa lofa Yesu ya Maria ma mareta ma le la kuangange le ua mai. Ai ki nganga i lole alofa, ki nganga alofa Yesu ya la salo monku fafi. Ele i whapenga la kurole fe au sau Yesu. Ai kau kingo mo ye lua aso alipas. Lua aso nga koe ngofo a Yesu i ol mela sa iai. E la kure fe au la ye ngā luenga Yesu la e whaila nga misionga. Ele i a la kurole fe au ki nganga alofa ele i sau. Ka koula e la kulos kupulo se me whapenga a lua kofi mo. Whakope ai o le musol fe au lea o le mai la oki. Vave. Ale fai mai ki nganga alofa Yesu i a Maria. Mareta ma Lazaro. Ai le sau. Nga alofa ngofo ai o. Ai fai mai e lua, koe lua isi aso koe whapopo. Koe ngofo Yesu le silu aso. Amen. Ai li whapenga la kurore fe au vave mai lo Yesu. Langa wo alofa ya Lazaro la uo. Lazaro ole kuangange o Maria le nga whaia le mele le ia tia. Mana tua foi pasta le. Il fai upule fa. Whaafonga e Yesu o na whaapele o ia. O le nei mai. E le i u ina. Nauti. O la ala o manata noa Yesu ia i langa upu. La fo ia la o mauti noa le le Yesu. E ko inga mai ma le mea e o ia le mai o lasa. E le o se mai e. E oki. E le o se mai e oti. A ole vi inga. A ona ole vi inga ole atua ina ia vi iai. Ole atari i ole tangata. Amen. La alai whaile tala Yesu ia. Anga i le tala na tala noa Yesu ma le tala na tau e Yesu i whawhina ia. Awale popoli. Si awale a kua kuwale. Ole mai o la salo e le se mai e. Ile yoki. So lai mau ki ngoa Yesu wanga sau ngonga i e whai. Ia. O lai sau noa mauti noa Yesu. O la lai a fo e pe o le winga leo tātou. E ke whaapea ngei ia ua mātou talitonu. Ia ai maua kuloa e alu ese loa ia. Pe alu ese loa le whai au ngā whai aku le tala lea. Whaatotua. Kari konguna ia leo whai mele upu ele oti. O ai la se whaasiri le o tautala le upu ele oti. E alu ese loa le whai au kako whaalong kulo hoi le mai. Wālanga whapea le lo makua. Wālanga whapea ngā ukoi fo ia fo i. Ia koe kalango fo ia lea i mo meo ke mongi ma. Matulanga whapena. A ua ngalo le upu. Amen. A le tā ua le upu mo tātou fo nefiafi.
Le utatou whaalongolongo whai mai, ua whaafofonga. Longo vinga whamere kaiminga kaua kwa ire, na kaiminga ka maireri ie, whaauta o loo mai le walo whainai oi. A o kalango aku la ia teina ia Yesu. A lai markus paia, nga makua whaafofonga. Nga makua whaalongolongo ma le totoa Yesu ine. Ile talanoa. A le maa ngeifa mai walo whainai oi. O la salo, walo whainai oi. Longo vinga lai loa kenge ia. E pe ia uola saloma. E lofa kele Yesu. Lofa tele ia. Ia fo ia Yesu ia la salo. Le lave mai. E kalango ako mai ia. O lai whaafofonga i le whaalongolongo le Yesu le. I le talanoa atua tene ia. Mai na kala Yesu. Se awole popole, awole atua tuale. Amen. Mesi le waka o mai le wa unoa. Ai vai uko. Awa ko popole o le mai o la salo. Se le o se mai o ti. Oka se maa ngai o le talapas. Amen. Pea fo i o lai whaalongolongo mai fo ia. I nei pol tatou por kalami a Tangata o mai. Se kangaka o mai. Ngasi. O la wai vai aku wa leise wha moi moi. Tūlanga whaale tonu. Wa tūlanga whaale tonu. Ia le fo koe wha manga kuleu kako whaalongolongo le wa. Wanga le lei mai fo i le anganga po i nei po e toi wha manatu mai. O lai soi fua i ova. Amen. O lai soi fua le atua. Fai mai Yesu se awel popole o le mai o la salo. Ele o se mai e. E leo se mai oki waka. O le mene usa o le mene kau koe popole ai. Nge ke ua mai oki. Ina ne te ua o ti kusa kako ke le manga ngao. E o i le me, e o le tangata le i le mele. A wha pela o aula e kupon mele e ka kau i langa o mawhau ia. O le iunga le tangata le, o le iunga fo i le wau. E oki. Wa le unga le tatou ia le manga ia foi ia le ia pe a o mai le vala au a la wa fight fitinga ta wa o le mtauti o le mele le te mana tu o le te sauno ia o le faafita uli mtauti le ia i le soifuanga o tatou tatou uma lava amen so stanga te lava so se ainga o le faafita uli mtauti e kau ke fefefe pe a o male oti ia pe o se mea fo lele a kako vai akula o kisis. O kako popole uma makako wako kuvale uma makako fefefe aisa. E kau ke momusu kau ke feoki. A le mea le makau kia. E momusu e feoti. A ele manga o e... e le fia feoki. A ele fia manga o fo ia Yesu. Amen. Yesu la le fai mai. O le mai ringa i ele e unga oki. E fai mai inga ia maua le vi inga. Nga ia vi ia ile atua. Amen. O ka kou foi la o e whaafonga mai le pōnge ia o e ngase ngase. Ia o ngā leo le upua le atua. Po le ase tūlanga matautia ngā ua o ia ilo whaatafa ngase ngase. Aua te popoli. Whaatua tua i le atua. O le ale tali a le atua ilo ngase ngase. Fia fia. Fia fia. O le mai o la salo, ngai no le leia Yesu, e mawai le vi inga o le atua. A o e mai fo i le pole ni. A fa pe o naite ta talo ia e manuia. Amen. A fa pe maua se vi inga o le atua i longa se ngase, po o lo mai. E le iu fo i lo mai se oki. Amen. E le o le kaiminga e ke oki e tu lou. E langa ngalo rua oki la salo i el kingo. A o le kaimi lenga mai e la salo i le kaimi o le misionga Yesu. Nga koe ku o i la salo. Amen. Ai sea, langa lenga fai marikus paia. Ina ia maua i le vi inga o le atua. Ma vi ia i le atali i o le atua. Amen. Le kaimi o Yesu le tala noa i le taimi o iai Yesu i le lalolangi. O fai ala na misiona. Amen. Le foi le te whaafonga mai le pole ni. A whapeo le whata o to lia o i se ngase ngase. O le whautuanga le upua le atua. Tu i le atua lo ngase ngase. Ia maua i se vi inga o le atua. Amen. Asi la fia e ia e maua ilo na vi inga ilo mainga ke mai. E u le manguia lo mai. Amen. E u le manuia. Ai aka kou feoki foi tulo. O le manguia foi. Amen. Ai sea. Ala kuspa ia lenga fai mai. O lo watch. O lo manuia. E uia leka o ke kalangoe le oti o la salonga koe ku.
Onga o lae ia Yesu le kaimilea. O lenga koe kua i la salo. Le ngata inga maua i le vi inga o le atua. Amen. Ai whape ngā fo i le akali i o le atua. O Yesu. Amen. A maua i le vi inga o le atua. E se mai la ia tātou le kaimilinga i lea la i se tangata mai o whafonga mai. Amen. Ne fautu atu le upu o le atua. Tu i le atua lo ngase ngase. Yeah. Tātou ta talo i le atua mo lo ngase ngase. Ioi. Wa au te talo au te talo wha lau tele. O ai lava se tangata o maua i se mai. O te talo whai atu le atua ia e anga le lei ia e wha malolo. Amen. Wha foisia le malos. Ai wha fonga mai le polini. O lo soi fua le atua. O lo soi fua le atua. O ia na te wha malolo ina tātou. Yeah. Ioi. Le ale kua inga mai e mawhai e Yesu. O wha malolo. E mawhai. Se lau pasene e mawhai. A o e wha fonga mai foi le whale mai. I ia le li. Amen. O atonga fitinga o whai e fo mai. Ta talo i le atua. Nga ke anga le lei tonga fitinga nga. Amen. E awala atua i le anga le lei o le atua ia te oe. Ma tātou uma o maua i ni ngase ngase. Praise the Lord. A wha foisia le malos. O le vi inga na o le atua. Yes. Pe a whai o e ngase ngase. A wha foisia lau malosi. Mai le mai le malolo. Mai le mai le malosi. Mai le vai vai lea. Malosi atua. Amen. A wha foisia le malosi. Vi ia maua i se vi inga o le atua. Amen. Praise God. Na ngai le se me lilo i le sila whanga ati. A le atua o le tusia e peru. Fe mai o tātou e tātia fua mea uma i lana sila whanga. E ali mea uma. Le aise me lilo. Amen. E fiu ale tangata ola e ngā mea e le aise me lilo i lalo le la aisa. E whaali e le atua lo ngā lofanga i a kākou. Amen. Le la tau te tala noa i le mai o la salo. Ngā ave ele fe au a Maria ma Maret. Ngai loa Yesu ki ngā inga o la salo. Ai le ifa pe ngā lakuro le fe au sau Yesu. Mai e lua so ngā koe ngofo o Yesu i o. I le mele ngā ave ele fe au. Le ngā lua Yesu. Ngā koe ngofo i le lua so. Amen. O le fesiri ai sa ngā le vave mai Yesu ia la salo lea. O le manga o mia la salo mo longa a inga se fa malolonga. Ma se o mai o Yesu langa o le wailoa. O karikongu le a inga le o Yesu e manguia. Ala menga le eva koe lo le fe au sau. Foi o le atua. Amen. O le fe au le ngā vaku ia Yesu o Yesu o le atua. Yeah. O le alo e to tasi o le atua. A o ia o le atua. O le tolu tasi pa ia. Amen. Le atua le tamā, le atua le alo, le atua le nganga pa ia. E kasi a le atua. Le la e vaku le fe au. E leo whanga ngaki mai Yesu se fe au. Oisia. Awa umawhai mai Yesu le amakanga. O le mainga ele e use oki. Yeah. Lala e ngofoi o Yesu. Yeah. Lua aso ka koe ngofoi o. Malonga i lole lei malonga karikongu langa o ia o le atua. Nga ke wha malolo inga la sa. Amen. Praise the Lord. E lua aso ka koe ngofoi. Nga i lole lei a Yesu. Pe o ke le alakua. E o ale aso ke alakua i whafangu la sa. O le upu ale tau tala Yesu re ko suia. Ia. E le ngoki. A whaia na tautala, a whaia le upu na tautala o le mai lea e le iu i se oti. Ia, amen. E le iu a i le oti. Me hoi la ngā i le tā ua tele o lo tātou talitonu i le upu. Mā kua fua le tala atus pa ia. A le aise wha atua tua. E le mawhaina fia mai le atua. Le atua, amen. O longo winga, o upu uma tātou te wha longo i le upu lea. O upu uma foi lea, o lo i tutonu o le upu lea. A le aiso kākou wha kua i le upu lea. Amen. E le mawhailana fia mai le atua. Langa so se tangata e alu i le atua ma talitonu i le upu lea le atua. Ona talitonu, o laiso i fua. Amen. O le ala e fiu ala Maria Mareta ngaki aku.
Ia. A o lai no le leia Yesu. Pe oki foi pe ola. O le ara kua inga. O le ara lava le tua inga. Whaafika uni o le ara kua inga mea o le a whaapena. Na o iai lasa. E koe whai ai le akua. La e mo ki ngoa Yesu ele oki. Ele oki. A voi nga wanga whaape loa Yesu. Anga whaape e loa Yesu. E oki whaape Yesu. Le sia o nga. Whaamaru aku le pa ia o loto ainga. Ia mai se fo ia. Nai mātua ma ainga ma whanau ma. Ia ma le ekalesia. Whaamaru aku a. Wau ile mai. O tuai. Wale sia o nga. Wale o kaya ngasi ko ngafiki. Tau alen tau tala Yesu. Ma Yesu. Oi, se kalo fai. Whaafika ia longo mai. Le tari leo sabat. Awa ko ke pole. Io fifi le mu. Fifi le mu. O fifi le mu leima. Ngofo lei. Fai meno mo le tali Yesu. Ko ke lo ko le mai. Ko ke lo ko le mai le mai ko inga lea. E le o se mai e. E le o le unga le mai le oki. Le mangia. Langa e eile vaenga tau whamela. Pe a mawhau sisi. I sisi vaenga. I le saunoanga Yesu. I le tangata le ua mai. Le ngaro ka ngaka o le viinga. Wharonga hui. Ma Yesu. E le iu i le oki. Le mai o lasa. E le iu i le oki. A iu i le viinga. Rongo winga i fōringa mai. E iai ne au ngā. A whapeo ngai ki whaafonga mai neipo. A whapeo ngai ke. O ngai ke ngase i le pōle. Ek wharonga mai. Ke no oi ol. Aleluia. E iai mana o ngā. Lai ma ngā oi le kua ia oi. Ngā o lea kua sila fia. E sila i le lot holo tangata. Ngā o lea tua foi ngā ke sila fia le kaka. A kakau mawa fofo le tala le tuspai. Whamai lea kua Jeremia. Se ngā oi lo i le manama. O ke le whaia. Amen. E o ala i aso lo soifua ma aso lo ola. Po le a fo i kala le fo mai, fo mai. Ke loe, fai se ma vai ngā kako. Ua le o koe au ngā. O le tala ngā le fo mai. A le tala le a Yesu. Kala le a le up. O le mai o la salu. Wa awa pe ainga, wa awa pe ngai awe fo le mai, e oki. O lea lai o mai ke ngai solo mai a Yesu. Fa mai Yesu. O walpo pole. O le mai o na salo. Se le o se mai o ti. O le mai o la salo e le o se mai o ti. A ona o le vi inga o le atua. Ina ia vi iai. O le atalii o le akua. Amen. Amen. Ina ia vi iai, a ona o le vi inga o le atua. Ina ia vi iai o le atalii o le atua. Amen. O le vi inga. Stalo. Vai ka o le vi inga. Ka o le vi inga. Leo ka ko whalongo i le upo le atua le neipo. Whātua. Aua lea kua kuwale o tātou loto. Maltala tuspai e tui nātu i a te ia me uma. E popole mātua tu wale ai o kakou loko. Le tari lea. Kakou ke popole aku mā kua kuwale o kakou loko o kakou vai. Wale se whamoim. Wa le kakou wale wa ai. O la wale ngā sila. O la ufoi lea wa ai. Amen. Langai we. O le tāua ia le. Whaalea nganga o le tātou vai. Langa fo o le upu le nganga. Na tūsia le nganga. Amen. E whaia fo i le nganga. Stalo. E wha malama i le nganga. E wha kongu i le nganga. Aisia. Langa o le upu le nganga. Ale o merkala le feso ionu. O le pelu
ale anganga. Ma le pelu ale anganga, o le afionga lea ale atua. O le upu. O le ale upu lea. O le pelu. O le pelu lea. O le pelu ale anganga. A saungoa la le pelu. E le mala mai la ka koulitino. Amen. Pe a o inga saungoa le upu. O le pelu lea ale anganga. O longo vinga. O le anganga i nga pelu. Amen. O le ale pelu. Ale upu lea. Le upu lea wa kako wha longo i le pole kei. Le upu lea wa sulu i ai Maria Marita. Wha longo. Le ia wha auta o lo o mai le wa lo faina e oi. Wa koe wha mangaku ai. Koe wha mangaku e kenge ia. O le kangaka lea. O le wo Yesu. Longo vinga i whaoringa mai. E masangi ai. Amen. Mea ngai ka ua ai lea. Lo wha masangi lea tua. Wha mai kuspai tu se yopu. Wha masani ma lea tua i te file mo ai. Amen. Praise the Lord. Wha masangi ma ia i te file mo ai. Hallelujah. O awha fika audi ai o mai. Lewa kako whalongo longo fwoi. Ngei po wa o mea tu tupu i a tātou. E o mai lo wa kako wawa iaku o leise whamoe moi. O ngā kako pupole le ma tātou atua tuwale. Ai whai mai le tala tuspa ia. Wha masani ma le atua. Amen. Ai masangi nai le atua. E ke le pupole. Ai masangi le akua. Pesi a fita ama whainga tāle o langa. A o lala wai ke fide mufa mai al tuspaia. O le tangata wha anoa noa. Ua masani matinga. Amen. Praise the Lord. O ala mea yo mai. I le o langa. I mafutanga i ainga. I pelenga. O ainga maso se mea yo o mai. E ke le popole. Ke le aku vale. Aisea langa i ke masangi le atua. Yes. Ale man kusi maenga yo. Amen. Fa masani maletua e ke file muai. Amen. O mea uma fo i wa o inga ai kako. Kalar kusi po ia. Va ai ia Yesu. Mo i luma. Talia. Va ai ia Yesu. O ia na te wha ato atoina. Le ato atoa lo tātou wha atua. Ale tahaua le upu mo tātou nefiafi. Wha masani. Wha masangi. Ke waiso se koi ngā mea o mai. O wawika auri ke le popole. Aisa, wa e masangi le atua. Amen. Praise the Lord. Ale wha mai le upu lea. Wha masangi ma le atua e ke file muwain. O Yehova sa Roma. O ia o le alii o le file mu. Amen. O Yehova o nisi o ia o le atua mano malo. O Yehova o irai. He is our supplier. He is our provider. E o ele oki. Alea. E o mai Maria Mareta ba Yesu. Awale popole. Ke leifa yaku e awale popole. Ke lei vai aku me ia ke o koule me kaunga whai. Ko i le ni. Ave i le kua lau avenga. Amen. Ma Yesua mai. O tau ma o e mawhatia. I avenga. O mai. Praise the Lord. Sau e a mai lau. Lau avenga. Avaku lau amo. Avaku lau amo e ke amoinga. A e amoinga foi le amo lea. Whaapianga e amoinga. Amo ma le loto mawalalo. Ma le anga malu. O ngā maua lea i outou. Maua i tātou. O le malolonga o outou anganga. Praise God. Whamasangi. Ko angai whamasangi ma le atua. Whamasangi ia e masangi ai. Praise the Lord. Wai le ka waku ia Maria Marita. O le mai o kamarea. E leo se mai oki. A onga o le vi inga.
o le mai o le viinga buka. Amen. Ai kaukia. O le mai o le viinga, o le kaua leo lea. Wha masani. O loto anga, maloko anga makako ko anga i wha masangi ma lea kua. Amen. Wha masani maia. Praise God. E tātou te whiwhi le mōai. Amen. Ma fua anga fi le mu. Ma fua anga ka kupu mai fa lave lave. Ku kupu mai me fa le kongo me ka ko kenga popole ai. Ai ke le popole e ke fi le mu. Ai sia langa ua e masangi le atua. Amen. Praise the Lord. Langa ke masangi le atua. E ke loa o ala o le atua i maululunga. E ke loa o manatu o le atua i maululunga. E ke loa mea umai mawhaia e le atua. E le aise me kasi e le mawhaia e le atua. Amen. Praise God. E ke masangi le akuanga ke mawhaia mea uma. O ia o le atua o le atua o na nafi. O le atua o le so se i o lava i le whaavavau. Amen. E ke loa le matautia o le atua. Praise God. Malana upu. Mai o langa upu o le pelu. O langa upu e ola, o langa upu e ngalue. O le pelu e tau whaama ai o nei tue lua. E o longa malosi. Inga unga tino iwi maano. Amen. So se tangata na te taliaina le upu lea. E o iko kongu. I ngaunga tino o iwi maaango. E o iai le malosi o le upulea. Amen. Mea langa e ka wailea, wha masani. Amen. Wha masangi ma le kua. Ma ngai o le upulea. Wha masangi. A ola inga e masangi le le atua. O nga i lole le o le atua. O le atua e ami o tonu. O le atua e le fia i le kangaka e whaine anga sala. Pe a o nga e masangi le atua. O nga i loa le atua. O le atua e le fia le atua le tangata whai le anga sala. Amen. O nga i loa le neo le alofa o le atua. Lea le winga o le whaamatalanga. A ngai talangoa mai le atua. A wa whaapea lava o na ua lofa atu i le lalolangi. O le alofa le o le atua. O le tāua la le o loa. Whaamasani ma le atua. Praise the Lord. Amen. Whaamasani ma le atua o na e while. Wan mele mga umia kākou. Kākou ke mga umia le while mui kai me o ma iai pua ngā. Kai me o ma iai whaingata. A le tāua leo lea o lo masangi ma le akua. Praise the Lord. Whaalongo lone mia wa solo le pā. Whamai le kala le kuspa ia. Sauange e mia mai susanga le mea ngai mau kontupu. Le maa ngai o lea, o le masangi le atua. Lea le mea ngawhai e mia, sau ngofo i lalo. Ta talo, anga pongi, sa ili i le atua. Aisia. O winga i o le tangata e masani le lei i le atua. O winga i o le tangata na te loalo ngā kua i kai me o mai ai whika e le pisi vale le pa o vale. Ai ngā kei loa ngofo i lalo. Amen. Mai tala tuspa ia a eita. Se awale ngoto le la o e ita pea. Amen. Pea o ngai ka. Aisia. Le anga le kupu aila wa miotonu. E le kupu aila wa miotonu i le ita. Amen. Ai mafuenga. O lo le wha masani le atua. Praise God. Ai ko anga ke wha masani le akua. O amea yo o mai. E ke vala au i le atua maulona vi inga. Wharonga le upu. E le iu. E le iu i le oti. Mai ole nei mai. E leo se mai e iu ina oti. A ona ole vi inga ole atua. Ina ia vi ia ole atali ole atua. Amen. E le kulafo inga ele akua longa atali. Ia maua se vi inga o longa akari. Hallelujah.
ia maua se vi inga, ia lona atari. Ilea, le mailea. Kako whaalongolongo i le upu le neipo. Whamasani ma le atua. Tātou te while moai. Pastor. Raiska. Whaafonga ma le neipo. Thank you, le Jesus. upu le atua. O le tātou te tele noa ma tau. Hallelujah. Whaamanino le tūlanga na ieila Salomo na tua whaafiri. Amen. Maria foi la mamarete. Antua le wa umana ta umai e Yesu le tūlanga o le mai o la salo. Amen. O le sau no atu whai whiau. Mana ia la le upu o Yesu na whai mai. Ai o le teimu ina sau a Yesu i petani e le mele i la salo. Ai le watu mareta whai a Yesu. Yesu ana e i nei. Yeah. Nga uma foi le ngā laku mareta whai a Yesu anga e ngei e le oki. Ai sau foi Maria toi whai foi a Yesu. Yesu anga e i ngei e le oti la salo. Amen. E kukusa le leika la mareta ma Maria. Ngā laku mareta whawhitau i Yesu. E le i o mai Yesu le fale ai aru whawhikau. Pe mai Yesu anga e i ngei. E le oki. Amen. Uma foi le na luatu mareta ai sau foi Maria ia do luatu foi ia o le kala foi le a Maria nga fai anga e ingi o le mafau fau o kenga ia nga pau ale la mafau fau anga i Yesu Yeah. ele o ki Lazaro ale wa uma nga fai mai ai le Yeah. makanga o le kusi Yes. ele i une mai le oki Amen. o le wa uma ka mai le ungo le mai e mai ia ai le oki ale ai fai mai kengi anga e ingi anga e ingi anga e ingi e leo ilo e teine ia o lai o Yesu le mea le ngalu iai Amen. o e mawhai alo na anga le lei e mawhai alo na mana e mawhai ale anga pa ia o ngai i e o e i anga e whape ngale atua Praise the Lord. a foi ai lo e kako roku pe afai a o la sosai pese whakasi roku le i warkai au pese aku ile si roku pese mai ore le si roku pese aku Yeah. ala e mawangi ele roku le anga pa i o le aku ala foi pese le si roku la foi nga lua ile mana o le atua le nga lua le atua i so se mea o le ilo foi le o le matau tia le o le tatou atua pe fia milionga roku le kai mekas e ilo uma ele aku ka po inga kanga ka uma Amen. le la foi mai kinga ia anga e ingei anga e ingei a fe merkala Yesu se ele oki ele oki o la moela wo le kala le Yesu ngo fai kingi mai o la moela wo ai mai mau penga whakua e pelo su lima o fetala ia tu Yesu ia te ia o au nei o le toi tu mo le ola Yeah. o le whatotua mai ia tau e ui lava ina oti ai ola lava ia Amen. o le fule kalango Yesu le kako le kufa le nganga a kako feoki foi Yeah. a o le kako ke ia Yesu e kako ke koe kuku le asonga taanga Yeah. pe o le kala le a Maria Mareta nga fai ia Yesu fe ku Yesu ele oki la sarfe mai ia ma ke loe koe ku le asonga kaanga ai laki le oiloa ele o le asonga kaanga le kalango a Yesu o le tala no Yesu e koe ku nge ia Lazaro Amen. o lele i o nga taanga ai fe mai Yesu e koe ku ala uo o lai moi a le fe mai kengi anga e nge ia ele oki anga e nge ia e le kai ia o Yesu oki Amen. a o e ngase ngase so se mea ia Yesu Amen. ma fai nga Yesu le me ngai ke ia ngai ka oko ai ngai ke mai ai e ma fai ngai i Yesu e ma fai ngai ole Yesu so se mea ai sia e ma kau kia le atua lea Amen. le atua le tatou au nei o le atua ma tau tia e le ai ma se atua e pei o ia Praise God. longa ma kau kia lea Hallelujah. e i ngai le ka le sia lea lai ole le sia ka le sia lai fea so se mea o lai ai le nganga o le atua i so se mea hao e mai e mawhainga o atu ia o le nganga o le atua taimi ale nei
e mawhainga whakulai o le mana o le nganga o le atua, ma le mana o lana wha malolonga, a o e whafonga mai. Pe a whai e te talitonu. O le mea manga ia. Pe a whai e te whatua tua. Langa ale ai se whatua tua, e le fia le atua. A whai o e mai, whakua kua ngai. Ke malolo. I le suafa o Yesu. E ke ku ilunga. I le suafa o Yesu. O a mai o a whainga i o tātou tino. Wha malolo le mana o le suafa o Yesu. Amene. Ai a anu o fo i le mai a eo inga maliu kulau pe oki. Oki o i le li. E ke koe kua. E ke le oki foi. O lai ke malolo, o lai ke moe. Praise God. Ke leo whawhewhea o loke aluaki e ki o le fionga le atua. Langa e mawhainga tupu lau malolonga li kingo. E koe kū mai e mawhaiwhaionga e oki kulau. Wai malolo fo. Amen. E ke koe kū mai le aso le li. Mau ki ngoa. Pe a whai e ke oki. Langa le kalanga le tusi o whalinga amu ia le oti. Oti oi le li. Nanga orisi kaimi o le atua. E leo kai mi umai wha malolo ka koe lea kua ma koe wha fo ia kule malosi, koe wha fo i mani malosi. E iai fo i le si kai mi. O le wha malolo ngā lea tua. O le ave lo kako. Amene. E le wha pia lau lea lofa o lea tua ko wainga ma kako wainga. Le ai. Langa o le mana o ngā uma o kako. A mai se se o kako wainga. O le kako manga o ngā tupito. Ia koe fo i le malosi. Koe kumai. Praise the Lord. Ai a o lo le oki kurou. Yeah. Wa manga kulo kako se o le alofa e le atua le ai. E alofa. E alofa le atua. O le si foi kaimi pe walanga ave o le atua wa ilo le atua e koe kua kulo se avangoa e le angalo. Amen. Langa foi e ilo e le atua kako. E malama le atua ya au. Ai ke le ilo au. E malama le atua ya oe au ke le ilo inga oe. Amen. Au le atua la. E aki langa sila. Yeah. Ya oe. Ya. Praise God. Le ale ngasi langa leu tatu tala no le mai o Lazaro. Langa o le mai o Lazaro. Foi mai e mau wailea. Vi inga o le atu. Vi inga. E ui anga po whare kunga mau. E whaku Yesu e, e ave ese le maa e whai marikala Marita Maria. Ua whapor kunga mau ua mangongi. Ioi. O le ale koe ngā whale e kongu ngai kei ai. Yeah. Ai a whai au rou mai ele use oki e mau wale vi inga o le atua. Ke koe manguia. Amen. A whai fo rou ngase tulou. E eile alofo le atua e wha malolo ai oe. Ma e alu le. Parataiso e wha akadi ele aso le. Wha msinonga le atua. Sole. Praise God. Oka se maa ngai o le ngā mea. Oka se maa ngai o le ngā malolonga. Amen. Nanga e lua malolonga o le malolonga le parataiso. Ma le malolonga i se ori. A wha pēr nā e okir ka ngaka e leo ia Yesu. E alu se ori e whaakari e le kaimi. A okir ka ngaka laile e lii. E alu le parataiso e whaakari e fōrisi kaimi. Amen. Nā le kaimi o le whaamasinonga muli. Whaamasinonga muli e whaamasingo i tātou o ngā ave leo le ki a polo i le afi ma le te io e whaavavau. A e alu le ka ngaka manguia i le ola e whaavavau. Mai ole manguia lea ele ese kangi ele ese loi makamalingi le ese fangongo nga ole odi aise ole kauia ole kauki nga o ele lalo langi lengi ya le kauio kako foi mai lu loi maka sele mai male alanga fia amene e kai mi la fikangisi la ukel siango la kakalo ma fikangisi ma kakalo le au ma le po ma fikangisi ala ke aka ke le ke ya na lo kawi pe a o kai mi ke oki e kulo amen e te lo a lo kawi ke lo fo i lo waso ke al po praise God po kala me o te mi o filfili hallelujah ma ke leo fai ke filfilia la salo le ai filfili e su yes la salo tangata e peo kako ai nga mai nga koe ku fapo o ku nga mau nga koe fa ku e Yesu ma le fapo ke le foi meo ma venga nga kukupu le lalolangi ngai le ai kako amen nga le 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 tua o ngor kako kaimi praise the Lord
Ai mawhainga o whamakala i ngā ku mea ke kele ngā whai e rea tua. Ia. E kai pe ia le mele ngā kupu ia Lasaro. Ai longi me pipelo o me wha maongi o lai wha fofonga le atua Yesu ma le nganga pa ia. Samoa le atulu. Wha tanga nei Yesu i te tonu o loto. Praise God. Ke reo whai akwe wha kanga se lotu. Le ai. Wha afe Yesu. Amen. Yesu le nga o Maria Mareta e wala au sau. Le nga sawa Yesu le nga kali ale mga onga o si ainga. Amen. E ui anga po whaare ko nga maunga ola. E leo le whakua kua Maria Mareta. Ai ngai loa Yesu e mauale vi inga o le atua. Amen. Inga ua ola la salo. Ke lore kala la kuspa inga o whai kaua. Ngā toa tele tangata na li liu i lea. Ia Yesu kalu mai a. Ngā lue ngā la salo ngā whai. Amen. Me le ngā ringa wha ola la salo. Ma wale vi inga o le atua la ngā ola lo la salo. Alu lo la salo ka la Yesu. Amen. Tele la tangata na li liu ia la salo. E kei lor me makau kia. Ngā manga ngā o iu tai e fasioki ma la salo. Amen. Ngā manga e fasioki Yesu. Manga e fasioki la salo. Aisia, wa tele tangata na li liu. I le kaimi ngā ola i la salo. Au e whafonga mai le poni. Te ola fo. Amen. Ala wharitatu te talo. Yeah. Yesu, whaftai lau. Tai lau upu o mātou whaalongo i le pole ni. Na e whaatula salo e ui. Ina po whae le tunga mau. I le iwao ia e le whao po. Le mana matautia o oe. Whaftai. E o foi ia i mātou. Mātou te ola foi. Ono o le mana lava lea na whaola i nai la salo. Oi se tangata mai o whalongo mai le pole ni. O la mātou te talo o atu le mana. O lau wha malolonga, wha malolo se mai. Wha malolo se tangata i le pole nei. Ma wha tanga o Yesu e manuia. Praise God. Wha manuia e o wha fofonga mai. Hallelujah. Mai moa mai le nei po. Praise God. Wha manuia le nei le tio wha salalau. Yes. Wha mangalo ma uoni au na vai vai. Hallelujah. Ma le wha tau wa. Uma ngā luenga mātou te wha pe atu. Thank you, Jesus. Tau lava o oe. A vatu yei le vi inga nei e o i le whavavau. Hallelujah. Ona o Yesu. Praise God. Amene. Amen. Ma amen. Praise God. Ia le li Samoa. Hallelujah. Tātou por kalamal na. Nei me o whilwhiringa. Tātou whelo ai foi. Yes. I lea vai aso. A kako koe mai foi o la salo. Yeah. Ngai sek. Amen. I li whasanga kako kalongo i a la salo isa. O kale maa ngai o ngā luenga a la salo ngā whai. Amen. E whamanu ia le li ia oe. Nei pō ia. Ro whātu a rese loko i ke alu iai. Afe Evon Teo. Amen. Tunga le whaiwhi au lea pe ke afe mai le mako loko i o tau. Ngu me la fiko Mason Avenue. Amen. Pasta ka uange ngu me la o lau wharisa. Ono Sumaliva, Rosebank Ia re li. Road. A rese loko i ke loko. Ai o iei sau loko. Ia. Alu loku. Alu loko. Whamungu iai o le upu. God bless. Whaftai fo i le. Sunga ia sau whamungu ia le tua. Amen. Praise God. Wapai mai le malo si male mana wa o wilo o la upu e ai le mana o la upu o le su io soy puanga ola upu e paia e ai le mana ola upu le su io vai le mana foi le io
O lau upu e pa ia e iei le mana. Sunga le ni whawhengainga Pastor Peter Crichton. Ia, ma le pesele na ua taulunga tua i le tautua na auna whawhengainga. Ia, Pastor Tavita Levuka le ngata foilea. Ia, Pastor Ropati Utumapu ma le tanto porkalame. Ia, pio na taulunga tu iei le tato tautua i le neifu vanga le fiafi. Anga le leile tua ia na auna i le tuetali watu mo te malawa, pui malavea i lungo awala. Ia pe o na iai ia le tue whaimilanga atu ia i ainga. Ia mau foi malolongo le neipo, ia wa foi ia wheau mangaruenga pe o na masani le aso atai au. E wa manatu le tawurungo tue maritatu tautua o na irisa tato porkala melo so mai. Ile nei vanga le fiafi tato whira i le aso whareile. Ile lofa malanga le leio le atua, sau si whanua seu whaasoi fuia.